Tando bonasera, beni 'enius, perdonaimì si custu merì non podeis ascurtai una bella letzioni in sardu, a su mancu de parti mia, però creu chi su chi apant a chistionai a pustis calincunu bellu fueddu in limba dd'ant a podiri donai. Deu ddu sciu chi in s'universidadi non si custumat a chistionai in sardu, Antzis, segundu calecunu est casi unu pecau a chistionai su sardu in s'universidadi poita pensant chi su sardu siat una lingua chi serbit po atras ocasionis. Però, e deu non pensu mancu chi tochit po fortza a chistionai in sardu po difendiri s'identidadi cosa nostra, però pensu puru chi a chistionai in sardu podit agiudai e tandu dognunu po su chi podit fai depit provai nci depit provai. E non bollu però chistionai de custu, 'ollu arregodai chi in is istitutzionis internatzionalis funt gherrendi po po fai in modu chi is culturas de minoria no si perdant e funt gherrendi po difendiri is costumis, is traditzionis, sa lingua insoru. Dogna animali chi scumparessit est un'interru po totus e po dogna limbazu chi morit totu su mundu depit prangiri. Non pargiat romanticismu, custu est su programma de is istitutzionis de s'ONU. Tando, po torrai a custus programmas dognunu depit fari su doveri cosa sua e nosu chi seus in s'universidadi circaus de fari su doveri cosa nostra. Sa parti nostra, giai chi seus traballendi in s'universidadi, est de sperimentai si sa limba sarda si podit imperai po s'imparamentu e po donai letzionis in limba sarda. Non seus is primus chi nci provaus, però scieus chi est dificili e chini at provau in atrus tempus nd'at tentu meda dificultadi e meda problemas po airi provau a fari custa a ddu fai. E Deu creu puru chi candu unu chistionat de imperai su sardu po fari letzioni in limba sarda, ndi essint fortzis a foras is mortus po domandai ma cali sardu, cosa chi eus intendiu giai medas bortas. Deu nau subitu chi is mortus non tenint de si spantai, poita nosus 'oleus propriu provai si est possibili a si cumprendiri s'unu cun s'atru, est a nai si unu nuoresu podit cumprendiri unu campidanesu e si unu campidanesu arrennescit a cumprendiri unu nuoresu. Non seus in circa de una limba unificada, non seus in circa de decidiri cali est sa lingua chi si depit imperai po totus. Nosu seus a foras de custu dibattitu, de custu certu chi s'intendit chi s'intendit in custus in custus tempus. Nosu feus propriu feus feti otu letzionis, otu letzionis in sardu con otu sardus diferentis, dognunu chistionat cun su limbazu de de sa bidda cosa sua o de su chi connoscit e chini ascurtat ascurtat cun sa cun sa lingua chi connoscit. E a sa fini de ogna letzioni provaus a biri comenti andat sa possibilidadi de de si cumprendiri s'unu cun s'atru, de si cumprendiri po s'iscritu, de si cumprendiri po comenti unu fueddat e de custu circaus de a sa fini de de custu cursu chi seus fendi de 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 dd'aciapai calincunu cunsillu, calincuna idea, calincuna conclusioni cun custus questionarius chi dognunu fait fait dogna dì. Dogna dogna letzioni. Ma no est feti custu, is professoris chi ant preparau is letzionis ant giai traballau po circai de una parti de biri si in sa traditzioni sarda est possibili agatai fueddus po po s'espressioni de cuncetus in su in su diritu chi no est una cosa meda facili in sa traditzioni a partiri de sa Carta de Logu E si custus fueddus non ddus aciapant, non tenint atru che fàiri che fàiri sa proposta de unu neologismu, chi non bolit nai imperai su fueddu italianu, ma bolit nai circai su fueddu chi parit prus prus adatu, chi parit prus bellu, chi podit ispiegai megliu sa cosa chi unu 'olit 'olit presentai. Quindi seus giai traballendi de una pariga de unu pagu de tempus po preparai po preparai custu custu traballu. E a sa fini de su cursu naturalmenti eus a arrexonai a pitzus de de su chi ndi essit a foras, de su linguàgiu chi chi podeus arrennesciri a a presentai e e mancai eus a fai un'atru dibattitu po presentai is conclusionis a chini est prus espertu de nosus in sa chistioni de sa limba, poita no est s'arti nostra, nosu seus fendi feti un'esperimentu in un'esperimentu innoi in s'universidadi. Po dda segai in curtzu, deu nau chi nosu boleus feti provai a biri si a dì de oi in s'universidadi si podit imparai su diritu imperendi sa limba sarda, custa est sa prima cosa, si est possibili preparai unu vocabolariu tecnicu, si si podit cumprendiri unu unu cun s'atru. E però 'ollu nai puru ca non seus cumentzendi immoi, seus fendi un'esperimentu, seus fendi una una ricerca, però atrus nci ant provau primu, nosus etotu in in sa materia, in sa materia cosa mia, eus fatu atrus esperimentus cun tesis in in limba sarda chi ant fatu Vanne e Pina e funt scritas e dognunu ddas podit controllai, quindi teneus giai s'idea chi nci funt cosas chi si podint fai, poi finas a candu podeus arribai non non ddu scieus. Su problema nostru quindi po abarrai totus meda trancuillus non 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 fai programmas poi chi dognunu non podit chi non totus podeus arrennesciri a perfetzionai, no est cussu de de circai una limba de un'unificatzioni, est feti de fai custu esperimentu po biri sa cumprensioni, po biri si est possibili agatai is fueddus po po custu po custu esperimentu, cun s'idea chi una dì si possat utilizai su sardu po po insegnai in dogna materia in s'universidadi, custa est s'idea. Nosu feus unu pagu sa parti chi tocat a nosus, atrus ant a fai sa parti chi tocat a issus. Deu cun custu apu presentau, obergiu custa presentatzioni, ringratziu professor Lilliu chi est stetiu meda disponibili a biri a nosi 'onai dus fueddus e a totu is atrus chi ant partecipau po custas spècias de inauguratzioni meda meda informali ma bellu po arrexonai. E immoi dongu sa parola a su fueddu a professor Lilliu e a chini 'olit donai unu cunsigliu, un'osservatzioni, prima de de donai puru una spiegatzioni de comenti at a funtzionai su cursu chi cumentzat martis chi 'enit e Deus s'agiudit. Gratzias.